Mustamäe jõuluturg Männipargis töötab täna viiendat päeva ehk on jõudnud poole peale. See tähendab, et täpselt 4 päeva on kõigil veel aega, et teha jõuluturul tiir ja saada osa jõuluelamusest. Igapäevaselt toimuvad jõuluturul erinevad üritused ja esinemised. Jõuluturult saab osta erinevaid kingitusi, nautida head toitu ning kauneid valgusinstallatsioone. Toitu ja jooki saab kaasa osta kuni kella 10 õhtul. Kõik on Männiparki oodatud ka homme. Täpsema programmi leiab Mustamäe linnaosa valitsuse Facebooki lehel. Ürituste korraldamisel ja läbiviimisel järgitakse kõiki Terviseameti ja Tallinna linnavalitsuse COVID-19 leviku tõkestamise meetmeid. Sealhulgas jagatakse tasuta kaitsemaske.